Head kolleegid, selles videos ma näitan, kuidas teha lihtsamaid konstruktsioone ehk siis manipulatsioone siin GeoGebras. Nüüd, kui me tahame midagi hakata joonestama, siis väga tihti meil selle koordinaatelestik üldse ei ole vaja või vastupidi, et kui meil on antud mõni nelinurk näiteks ette tippudega, siis meil just on seda koordinaatelestiku jälle tarvis. Aga esimesed konstruktsioonid ma teen kõik sellised, kus meil koordinaatelestiku vaja ei ole. Ja ma tekitan, näete, siin graafika vaatest, hiire parema nupuga tegin klõpsu. See nupp oli siin aktiivne ja võtan siit teljed maha. Ja tegelikult ega mul ka ruut ei ole vaja, aga võib-olla natukene hetkel on abiks, et las nad siis olla. Nüüd, kõigepealt siis, kuidas märkida punkte. Nii et kui me tahame märkida punkte siia teljestiku, näete, siis me või noh, ütleme siia pinnale, siis me saamegi neid punkte lihtsalt märkida ja kui ma märgin punkti, siis tuleb see punkt siia ja algebra vaatesse tuleb see punkt koos oma koordinaatidega. No mul need punktid on hetkel pisikesed, et siis ma võin teha suuremaks, siis ma lähen hiirega siia, teen hiire vasaku nupuga klõpsu, näete, need kolm punkti läksid aktiivseks. Nüüd vajutan hiire paremale nupule ja panen omadused. Ja omaduste juurest ma valin stiili, ma teen viie punkti suurused need punktid ja värviks, noh, las olla sinine siis. Nii et näete, punktid on olemas. Kui te tahate nüüd niimoodi, et teil need punktid oleks koos tähtedega A, B ja C, siis läheme korraks vajutame uuesti, siis näete. Nii, ja läheme omaduste juurde ja paneme üldine ja näita tähist. Ja ongi tähis siin, jah. Nii, ja tulid meile, näete, iga punkti juurde tuli ka täht. Nüüd, kui me hakkame midagi siin joonestama, siis me muidugi peame neid tähti siin natuke liigutama, näete, neid saab siin liigutada. Nii, et ükski joon ei jääks meil siis tähe peale, nii et selline asi on siis tähtis. No selles mõttes, et see näeb lihtsalt kole välja, kui joon läheb läbi tähe. Ja nüüd te võite siis teha siin, kui need punktid on märgitud, võite joonestada sirgeid. Nii et palun väga näete, läbi kahe punkti joonestate sirge. Ja jälle kohendame seda punkti B siin. Ja kui me tahaksime nüüd läbi punkti C saada sirge, mis on antud sirgega paralleelne. Nii et näete, nüüd tuleb juba selline natukene tõsisem tegevus. Siis ma kõigepealt selle punkti C nihutan siit natuke ära, sest mul läheb seda punkti C hiljem vaja. Oot, panen siia. Ja ma tahan selle sirgega paralleelset sirget. Siis ma näete, otsin siit üles paralleelne sirge. Selline töövahend on olemas. Ja nüüd loete, klõpsa punktil ja sirgel. Aha, läbi selle punkti, selle sirgega paralleelne sirge. Täiesti olemas. Nii et näete, panen selle punkti C ka natukene siin eemale. Ja kui ma tahan nüüd läbi selle punkti, selle sirgega ristuva sirge, siis loomulikult ma valin siit, siis näete, ristsirge, nii et mul on võimalik siis mitut asja teha. Ja jälle vali punkt ja siis sirge, lõik või kiir. No valime sirge. Kõigepealt punkt ja sirge. Nii. Ja loomulikult saime ristsirge. Nüüd kui te tahate kontrollida, kas tegemist on ristsirgega, siis leiame nende kahe sirge lõikepunkti. Lõikepunkti leidmiseks näete, läheme siia ja lõika. Teeme klõpsu ühe sirge peal. Ja teeme klõpsu teise sirge peal ja näete, meil on siin punkt olemas. See punkt on nende kahe sirge lõikepunkt. Nüüd kui me tahame nurka mõõta, nii, nurk, ja vaatame, et mis kumbat pidi me peame liikuma. Praegu liigun kella osuti liikumise suunas ja näete, mul tuli siia täisnurka märk ja tuli ka 90 kraadi. Nüüd. Kui te mõlemat loomulikult ei taha siia,
siis selle 90 kraadi me saame siit ära kustutada niiviisi, et teeme iire parema nupuga klõpsu ja näita tähist. Võtame selle maha, aga täisnurga märk jääb endiselt alles. Ja kui ma nüüd midagi hakkaksin muutma, näiteks muudan selle punkti B asukohta, näete, siis loomulikult sirged asendid muutuvad, aga kuna ma konstrueerisin paralleelse sirge ja ristuva sirge antud sirgega, siis need paralleelsus ja ristumine loomulikult säiluvad, nii et näete, et ega mul ei ole vaja siin hakata midagi siis uuesti tegema. Nüüd võtame järgmise, võtan kustutan kõik siit maha, siis panen uus lihtsalt ja seda vana tööd ma ei salvesta. Nii, aga mul tuli nüüd jälle teljestik tagasi, eks ole? Nii et ma võtan selle teljestiku, näete, lähen siia nuppu peale, vajutan iire paremat nuppu ja võtan teljed maha. Kui ma panen siia ühe lõigu nüüd ja ma tahan selle lõigule joonestada keskrist sirget, sest seda on ju mõne konstruktsiooni puhul on tarvis, siis ma teen selle lõigu natuke ka siin paremini silma paistvaks, nii et näete, lõik ja omadused. Valin värvi, ma võtan punase seekord ja stiil. No umbes 5-7 punkti võiks olla, noh, et kui te võtate 13, et siis ta tuleb liiga jäme, aga 7 on suhteliselt normaalne. Ja kui me nüüd tahame siin sellele lõigule saada keskrist sirget, siis loomulikult, eks ole, konstruktsioonide puhul me teeme tavaliselt seda sirkli abil. Ma nüüd kohe näitan teile. Esiteks need punktid, need lõigu otspunktid on natuke pisikesed. Ma teen ka punktid suuremaks. Näete, hiire vasaku nupuga läksin siia punkt peale, parema nupuga teen klõpsu ja omadused. Ja võtan 5 punkti. Punktid on nüüd, ma tähti hakka siia panema. Nii et kui te tahate ise pärast läbi proovida ja tahate panna tähti, siis pange. Nüüd ma näitan kõigepealt ära teile ühe tööriista, mis teeb kohe lõigule keskrist sirge. Näete, see on selline nupp ja vali 2 punkti või 1 lõik. Ma valin selle lõigu, nii, ja tegi ära keskrist sirge. Loomulikult mingisugust konstrueerimist siin ei olnud. Nii et see on konstruktsiooni vaba. Ja kui ma nüüd seda punkti siin jälle hakkab liigutama, näete, siis keskrist sirge jääb ikka paika, ei lähe ta kuhugi. Nii, aga ma kustutan selle keskrist sirge praegu hetkel ära. Ja näitan teile, kuidas seda sirkliga saab teha. Õigemini küll mitte sirkliga, vaid ringjoone abil. Näete, mul on ringjoone tööriistad siin täiesti olemas. Ja ma võtan ringjoon keskpunkti ja ringjoone punktiga. Või võtan keskpunkti ja raadiusega. Pigem on mul parem võtta raadiusega. Keskpunkt, näete, on siin. Ja võtan raadiuseks. Nüüd küsimus on, palju võtan. Ma pean võtma üle poole, nii et 2, 4, no võtan kusagil 7 ühikut näiteks ja teen ringjoone. Teiselt poolt, täpselt samamoodi, nii, ikka sama raadiusega. Nii, näete, need kaks ringjoont ju lõikuvad, ma leian nende lõikepunktid, nii et teen klõpsu ühe ringjoone peal. Ja teen klõpsu teise ringjoone peal. Näete, tekkisid lõikepunktid. Ja läbi nende kahe punkti ma joonestan sirge. Nii et näete, siit sirge läbi kahe punkti. Ja nüüd need mitte vajalikud asjad. Ma konstruktsioonide puhul üldiselt on muidugi kombeks nii, et me jätame need alles. Aga kuna nad praegu on liiga tugevad, siis ma teen need õrnemateks. Nii. Näete, hiire vasaku nupuga tegin klõpsu, lähen siia ühe peale ja omadused. Ja ma valin joone stiiliks, valin, näete, sellise punktiiri siin. Ja jämeduse panen ühe punkti peale, siis praktiliselt mul need jooned näha ei jää. Nad ei sega mind enam. Ja keskrist sirge on loomulikult mul olemas. Ja kui ma nüüd hakkan siin seda punkti jälle liigutama,
siis see keskris sirge loomulikult, näete, on olemas. Ja kui te nüüd ekraani pealt vaatate, siis te märkate, et on olemas ka need konstruktsiooni jooned, et punktid on siin olemas. Kuigi ma need punktid võin ka ära peita. Aga nii et ma saan siis keskris sirget teha kahel erineval viisil. Kõigepealt, eks ole, ma võin teha siis niiviisi, et näete, kasutan siis valmis tööriista või teine võimalus. Noh, nii nagu ikka siin siis sirkli abil ainult, et ma võt kasutan siis ringjoone tööriista siit. Nii et selline lihtne konstruktsioon, mis võib olla siis noh, keerulisemate konstruktsioonide üheks osaks. Ja jälle kustutan kõik maha, võtan jällegi näete siit selle teljestiku ära, nii et teljed maha. Ja nüüd teeme sellise asja, et ma näitan, kuidas saab joonestada lõiku ette antud pikkusega lõik. Näete, panen kuhugi teen siniirega klõpsu siia ja küsitakse lõigu pikkust. Ma panen lõigu pikkuseks näiteks 7 ühikut. Näete, ja lõik tekis mul siia. Siin arvuti näitab, et see lõik on 7 ühikut pikk. Teen ta natuke tugevamaks. Ja no las ta olla musta värvi. Ja selle punkti, mis siin on, ma teen ka jällegi tugevamaks, nii et näete, noh, päris tüütu on käia need tugevamaks kogu tegemas, aga las olla. Nii, ja nüüd kui ma tahan veel ühe lõigu teha, no võtan mingisuguse teise lõiguga, mingi teise pikkusega. Ja samast kohast, nii et näete, klõps, siit panen, teen klõpsu ja panen 8 näiteks. Või 6, no ükskõik, panen 8. Näete, tekib siia. Nüüd küsimus, kas seda teist lõiku ma saan liigutada? Nii, näete, saan küll. Ja vaadake, kogu aeg on temal, näete, tema pikkus on 8, see ei muutu. Ma teen selle 8 ühiku pikkuse lõigu ka nüüd natukene siin tugevamaks ja värvin ta teist värvi. Noh, näiteks, kus sellist asja võiks siin hästi kasutada, on näiteks siis, kui viies klass hakkab malliga nurka mõõtma. Et sellisel juhul, näete, te võite teha sellise asja valmis. Nüüd te võite nurga ise ära mõõta. Mõõdate nurga ära, näete, lähete selle tööriistega ja mõõdate ära. Nii, näete, liigume kellaosuti liikumise suunas. 57,3 kraadi, loomulikult meil sellist täpsust ju, kui me hakkame malliga mõõtma, ei ole, ega ei saagi olla, aga 57 kraadi, no peaks ikka kätte saama. Nüüd, me loomulikult võime siin ka seda ümardamist siis natuke kohendada, selleks me läheme siia võimalused juurde ümarda ja jätame näiteks 90 koha või ei jäta üldse, aga vaevalt seda meil nüüd eriti vaja läheb seda mitte jätmist. Meil on lihtsam teha niimoodi, et me seda nurka siin ei näita. Nii, ja nüüd näete, vaatate, näita tähist, ei näita. Nii, nurk on isenesest aga olemas. Ja kui teie nüüd muudate, näete, muudate siin seda haarade vahelist nurka, siis see nurk automaatselt muutub. Te võite selle algebra akna vahepeal isegi ära peita. Näete, eks ole, ja lasete õpilasel näiteks tahvli juures, sest noh, algul ikka võiks selle suure malliga tahvli juures mõõta, teete ühe nurga, ta mõõdab ära, panete kohe vaate, aha, 122 kraadi, noh, tubli, ei tulnud, eks ole, luges malli pealt vale pidi, järelikult saab kohe jutustada ja näidata, et kuidas siis malliga tuleks õigesti mõõta. Nii et näete, hästi lihtne tööriist. Nüüd võib-olla tekida muidugi küsimus, et aga mis saab siis, kui me näiteks mõõdaksime malliga või siin mõõdaksime teistpidi, et ma mõõtsin nurka kella osuti liikumise suunas. Et kui ma mõõdaks vastupidi, teeme seda. Mõõdame, näete, vastupidi ja siis me saame, näete,
siis me saame hoopis teise nurga. Nii et kui te saate teise nurga, kui te mingit konstruktsiooni teete, siis te peate sellega kohe arvestama, et midagi ei ole kapitaalselt valesti, vaid lihtsalt, eks ole, te liikusite kellaosuti liikumise siis suunale vastupidises suunas. Nii et ja loomulikult siis te võite selle siit maha võtta, eks ole, ja mõõdate lihtsalt uuesti, aga siis teistpidi, nii et võtate selle, näete, teete klõpsu siin, siin ja siin ja saate selle nurga kätte. Nüüd võib küsida, et kas ei ole teistmoodi võimalik teha nurka mõõta, et kas ma pean tegema just klõpsu siin kolme tipu peal. Siis proovige teha niimoodi, et vajutage ühel küljele ja vajutage teisele küljele. Näete, ja tulemus on sama. Nii, et praegusel juhul midagi siin valesti nagu minna ei saa. Nüüd nurga puhul ma näitan veel ühte tööriista teile kohe, et kõigepealt ma võtan selle vana siit maha, ei salvesta. Ja tuleb jälle see teljestik. Muide, kui see teljestik on nii tüütu, siis me mõnikord võime ta ka niimoodi ära peita. Noh, et aga näete, päris ära ta nüüd ei lähe meil, ta läheb siia. Aga noh, las ta olla siin näiteks, jah. Et meil aktiivne osa on siin ja las see teljestik siis olla pealegi praegu. Et igakord teda maha ei võta. Meil on üks selline tööriist olemas, ette antud suurusega nurk. No võt ja nüüd ma tahan teile seda näidata. Ette antud suurusega nurk, et mida me siin teha saame. Kõigepealt, kui te teete siin klõpsu, näete, valige haara punkt, tipp ja sisestage nurga suurus. Aha, selge. Nii, haara punkt, tipp ja nurga suurus. Ja nüüd vaatame, mis pidi see lugu meil töötab. Paneme siia ühe lõigu. Ma võtan täiesti suvaliselt, näete, ei hakka siin midagi seadma niimoodi, noh, et oleks ruutud järgi või kuidagi. Teeme ta natuke tugevamaks. Nii, punktid teen ka tugevamaks. Las olla punkt, noh, 4 punkti suurune praegu, jah. Ja vaatame veel kord. Näete, haara punkt, tipp ja nurk. Selge. Võtame siis, vajutame siia. Võtame haaralt mingi punkti. Nii, nüüd vaadake, tuli selline lugu. Vastupäeva ja päripäeva. Vaatame, kuidas nurk tekib, kui me paneme vastupäeva. Et seda te peate lihtsalt ise läbi proovima, muidu see asi klaariks ei saa. Okei, näete. Ja nüüd 45 graadine nurk tekis siia tippu, näete. Ja siit me saame tõmmata nüüd mingisuguse abijoone. No, ma lihtsalt võtan, näete, joonest on nüüd kiire. Joonest on kiire. Siit punktist läbi selle punkti ja ma sain, näete, ma sain vastupäeva, ma sain 45 graadise nurga. Nüüd, kui ma tahaks siia poole seda nurka saada, siis ma peaks võtma selle tööriista, näete, etteantud suurusega nurk ja vaatame, näete, valige haara punkt, tipp ja siis nurga suurus. No, ma valin nüüd näiteks. Ma tahan siia poole saada, eks ole. Võtan, teen klõpsu siin ja nüüd teen klõpsu siin. Nii. Ja nüüd, kui ma paneks päripäeva 45 graadi, vaatame, mis siis juhtub. Kuhu see nurk siis läheb? Näete. Ja tuleb siia poole. Nii et te saate aru, eks ole, et kui ta esimene kord läheb teil valesti, siis te peate lihtsalt seda varjutamist saada. Ja nüüd, näete, panen kiire siit ja ma olen nüüd tekitanud sellise olukorra, et mul on üks lõik ja mul on 2,45 graadist nurka. Ehk ma võiks teha idee poolest ju kohe kolmnurga, mis loomulikult tuleb ju täisnurkne. Et kui ma nüüd leian lõikepunkti nendel kahel kiirel, näete, ja joonestan nüüd hulknurga tööriistaga, joonestan kolmnurga, siis ma loomulikult saan, näete, ühe täisnurkse kolmnurga. Nii. Tahan kontrollida, kas siin on täisnurk. Võtan, näete, nurga tööriista, teen siin klõpsu
teen siin klõpsu ja tuleb, näete, 90 kraadi, kus ta pääseb, on ju nii. Nii et 90 kraadi igal juhul. Kus neid asju vaja läheb? Vot neid asju läheb vaja siis, kui me näitame kuuendas klassis kolmnurga konstrueerimist. Ma nüüd paar varianti teile näitan siin, aga osa asju võite te ka ise läbi proovida. Kõigepealt teen uue, kõik kustutan maha siit. Teen platsi täiesti lagedaks, nii et võtan ka ruudustiku ära. Sest õige konstrueerimine käib ikka niiviisi, et ma teen platsi kohe lagedaks. Nüüd ma joonestan ühe kolmnurga, mille küljed on näiteks 6, 7 ja 8 ühikut. Panen kõige pikema külje paika. Panen kõige pikema külje paika 8. Panen ühe punkti siia. Pikkus 8. Nii, mul on lõik olemas, ma teen ta nüüd tugevamaks. Nii, ja teine punktid ka pisut siis suuremaks, näete, nii et panen siia 4 punkti. Nii, 8 ühiku pikkune külg on olemas. Nüüd ma tahan 7 ja 6. Siis ma pean ilmselt kasutama sirklit. Nii, sirkli asemel ma teen ringjoone. Ja näete, panen selle nii sirkli teraviku idee poolest siia ja võtan 7 ühikut. Ja tõmban kaare. No me ei tõmba kaart, me teeme terve ringjoone. Ja siit poolt võtan, näete nüüd, panen nii-öelda sirkli teraviku ja panen 6 ühikut. Ja näete, tekib mul kahe ringjoone lõikepunktid tekivad jälle. Ja loomulikult ma valin siis ükskõik kumma nendest, eks ole, vahet ei ole ju. Näete, otsin üles selle lõikepunkti siit ja siit. Nii, tekis kaks tükki. Ja ma teen selle kolmnurga. Ma teen selle kolmnurga siia ära, aga ma teen ühe ainsa kolmnurga. Ma teist tegema ei hakka. Et milleks mulle kahte vaja? Nii, ja need, ma seekord peidan need abijooned täiesti ära. Nii, see punkt siin all ei ole ka mul tarvilik. Mul on kolmnurk olemas. Näete, mul on siia kirjutatud kolmnurk T1. Ma lähen iirega siia peale, teen parema nuppu kohe klõpsu. Panen omadused. Teen selle joone jämedamaks ja võtan värviks, võtan näiteks rohelise ja läbi paistvuse võtan nulliks. See tähendab seda, et näete, ta on täiesti läbi paistev ja kui te nüüd hiire nuppu kerite, siis te võite teha teda suuremaks või väiksemaks, kuidas soovite. Aga suurendada alati on mõnusam siit, näete, võtate siit ja vajutate suurenda. Noh, aitab küll, nüüd läks ta meie joonise aktiivsest osast välja, me peame graafika vaadet liigutama. Nüüd te tahate kontrollida, et kas see kolmnurk tuli meil selline, nagu me tahtsime. No siis tegelikult näete te siin juba ära, et need küljed on meil paigas, aga kui te tahate mõõta, ja siis me valime mõõterista, kaugus või pikkus. Nii. Ja siin piisab selles, kui me teeme siin külje peal klõpsu. 8, 7, 6. Ja viime need mõõtarvud joonisest välja poole. Ja kogu lugu. Nii. Meil on selline kolmnurk täiesti olemas, nii et me konstrueerisime hetkel kolmnurga siis kolme külje järgi. Kui te tahate nüüd konstrueerida kolmnurka kahe külje ja nurga abil, eks ole, siis te peate ilmselt tegema niimoodi, et teil tuleb siis kõigepealt üks külg paika panna, siis valida tööriist ette antud suurusega nurk, teete selle nurga. Ja siis kasutate veel kord ühe korra seda ette antud pikkusega lõiku, tekitate selle lõigu ja tõstate selle lõigu siis õigesse kohta, nii et saate sellisel juhul ilusasti siis selle asja kätte. Teil on siis kaks külge paigas
ja kui teil kaks külge on paigas ja nurk loomulikult ka, siis saate need otspunktid siit ära ühendada ja ongi teil kolmnurk olemas. Ja kui te tahate teha ühe külje ja kahe nurga järgi kolmnurka, siis ma näitan selle asja võibolla veel, see oli kõige niimoodi keerulisem, mulle vähemalt tundub, et kuidas me seda siis teeks. Nüüd ma võtan, kustutan kõik vanad asjad maha. Jälle, teljestik, maha, ruudustik, maha, seda pole vaja. Panen ühe etteantud pikkusega lõigu, võtan näiteks pikkuseks, võtan 8,5. Siis tuleb 8,5 panna siia ja tekib mul lõik, mille pikkus on 8,5 ühikut. Nii, stiil, no las olla 7 ühikut seekord. Punktid, näete, teeme jälle suuremaks. Paneme 5 punkti suurused siis punktid. Ja nüüd tuleb siis hakata nurki mõõtma. Oletame näiteks, et üks nurk on meil on näiteks 60 kraadi ja teine nurk on 40 kraadi. No vaatame, kuidas me teeme. Nii, kõigepealt ette antud suurusega nurk. Nii, me tahame siia poole 60 kraadi saada. Nii, teen siia klõpsu. Nii. 60 kraadi. Ja paneme siis vastu päeva, ja? Nii, näete, 60 kraadine nurk tekib meil siia. Et siit me võime joonestada nüüd ühe abijoone. Nii, võtan siit, joonestan ühe kiire. Nii, paigas. Siit poolt tahan 40 kraadist nurka. Siis näete, mul tuleb jälle võtta ette antud suurusega nurk, aga ma tahan, et ta läheks mul sellest tipust, siis ma võtan klõps, nii, 40 kraadi, nii et kirjutan seal, näete, 40 kraadi ja pidin panema päripäeva, eks ole, ja? Nii, ja näete, tuleb siia. Ja nüüd, mis ma siis teen, võtan jällegi kiire. Joonestan siit punktist kiire. Ja näete, need kaks kiirt lõikuvad. Nüüd leian siis lõikepunkti. Ma saan kolmnurga kolmanda tipu teada. Nii et näete, klõps ühe kiire peal ja klõps teise kiire peal. Lõikepunkt tekis siia. 60 kraadi ja 40 kraadi. Me peaks nüüd kontrollima, kas me ikka tegime siin õigesti, et kas see konstruktsioon peab paika. No järelikult see ülemine nurk tuleb siin siis 80 kraadi ja võtan siit tööriista nurk, mõõdan ära nurga suuruse, näete, mõõdan selle nurga ära ja tuleb 80 kraadi, nii et näete, mingisugust pettust ei ole ja täpselt nii ongi. Nii et kui kaks nurka oli paika pandud, siis saab alati ka kolmanda nurga. Nii et selline lihtne konstruktsioon. Nüüd võib selle kolmnurga siit tugevamalt üle teha. Ja kõik muud jooned me võime rahuliku südamega siit ära kustutada. Ja ära või siis ära peita. Noh, tähendab, kustutama ei hakka, aga me peidame kõik ära, näete, võtame lihtsalt aktiivsuse maha. Ja kui ma neid nurki siin näidata ei taha, praegu näete, siis peidan ka need ära. Ja kui ma ei taha mitte midagi näidata, näete, siis võtan, jätan ainult selle kolmnurga alles ja need kiired võtan ka ära. Nii, nüüd ei alles ainult see kolmnurk, eks ole, ja seda ka hästi õrnalt, et ma võin ta loomulikult teha nüüd natuke tugevamaks, panen jämedamad jooned ja valin värvi, olla natuke tõsisema värvi, valin sinise värvi. Kui ma nüüd selle läbipaistvuse panen niimoodi kusagil 75 peale, siis ma saan ühe sinise kolmnurga, näete, saan lihtsalt hästi tugeva sellise, kohe ongi ikka päris sinine. Ja nii on. Nüüd tahate teha teda eledamaks, siis lähete siia peale, eks ole, ja võtate seda läbipaistvust maha ja näete, nii et ega nüüd väga tumedaks seda värvi taga mõtet ei ole. Ja kui tahate seda kolmnurka nüüd oma töölehele saada, siis ma olen seda juba korra näidanud, aga näitan veel korra. Valite lihtsalt siit selle
lõikamise tööriista Windowsis on ta olemas , Maci arvutitel on ilmselt ka olemas , ma kujutan ette . ma seda täpselt ei tea , mis nime all ta seal on , aga olemas ta on . vaevalt , et ta ei ole . näete , märgite ära . ja kui te tahate lihtsalt kopeerida , siis te valite siit Edit ja Copy . kui te tahate teda salvestada , no siis pange Save as-iga , salvesta nimega ja panete siis siin ükskõik mis nime talle ja salvestate ära , mina teda salvestama ei hakka . nii , nüüd . jah , ja nüüd edasi . näitan ma teile mõningaid asju , mida läheb jällegi siin küll eriti kuuendas klassis vaja . nii , teljed ma kaotan jälle ära . jutt on peegeldamisest , et meil on päris palju olemas ka siin peegeldamise tööriistu . ja noh , see kujundi peegeldamine , kõigepealt loomulikult punkti peegeldamine . nii et ma teen ühe punkti , panen siia ja ma teen selle punkti hästi suureks nüüd , nii et ta oleks ikka selline rammus ja paistaks silma , näete , et panen siia . ja ma tahan seda punkti peegeldada mingisuguse sirge suhtes . nii , ma panen selle sirge siia . nii , noh , võib-olla teen selle sirgega natuke tugevama , sellepärast et ta paistaks paremini välja ja võtan värvi ka , värv on punane . nii , ja nüüd , kui ma tahan seda punkti peegeldada sirge suhtes , siis me loomulikult näitame siin õpilastele selle konstruktsiooni korralikult ära täisnurkse kolmnurga abil . aga kuidas siin nüüd arvuti teeb ? Peegelda objekti sirges , näete . nii , see nupp , peegeldame , näete , teen klõpsu siin , teen sirge peal klõpsu ja mul tekib , näete , peegeldus siia . nüüd , kui ma seda sirget hakkan liigutama , näete , siis loomulikult te saate aru , et peegeldus ka muutub , jah . nii , kuni näete , ühel hetkel langevad kokku . nii , aga näete , kogu aeg läheb niimoodi . ja vahepeal siis üks punkt on meil , näete , püsipunkt , see ei liigu kuhugi , aga teine siis muudkui aga peegeldub . nüüd , kui paneme mingi , teeme mingi kujundi , eks ole , et panen kaks punkti veel siia juurde , ehk ma teen tegelikult siia ühe kolmnurga nüüd . näete , panen siia punkti juurde , panen siia kuhugi ka veel ühe punkti ja tekitan kolmnurga , siis panen siia need punktid ka muidugi siin natukene tugevamad ja selle stiili teen ka nii , et ta ikka , kui õpilastele joonist näidata , siis peab olema ta ikkagi selline , et ta paistab seal ka tagumises pingis istujale hästi , paistab välja . nii , ja punktid . Need punktid ma teen siis nüüd tugevamad , näete , punkti suurus , noh , võib-olla nii suured ei tee . nii , punktid on siin olemas . ja viin selle sirge võib-olla hetkel siis natuke kaugemale . see üks punkt , mille peegeldust näete , see on siin olemas juba . ja ma tahan seda kolmnurka nüüd peegeldada selle sirge suhtes . siis näete , peegelda objekti sirgest , teen selle kolmnurga peal klõpsu ja teen selle sirge peal klõpsu . nii , nüüd läks mul natuke kehvasti , näete , mul läks joonis pildi pealt välja . ma kaotan ära ruudustiku ja teen selle algebra akna võib-olla pisemaks , sest ega mul teda nii väga vaja siin ei ole . nii , see on originaal ja see on siis kujutis . noh , need kaks punkti , alati saab vaadata , mis nimega need punktid on , punkt B ja punkt C , et ma võiks ju siit need ära peita , punkt C ja punkt B , jah . nii , ja näete , nüüd kui ma liigutan seda sirget , siis näete , ühel hetkel juhtub nii , et näete , need kaks punkti langevad siin ühte . või näete , kujundid osaliselt kattuvad , eks ole . nii et siin on võimalik siis selliseid asju täiesti vabalt näidata , et kuidas siis see konstruktsioon täpselt tuleb , eks ole , noh , seda siis peame ka ise näitama . aga neid me ikka näitame ju lastele siin täisnurkse kolmnurga ja joonlaua abil , neid asju me teeme , nii et midagi me siin kusagil ei mõõda .
nii et ainult sellised asjad ja sirkliga muidugi kanname siis teatavad punktid üle. Aga arvutiga konstrueerimise puhul on asi natuke teistmoodi. Nii et näete, siis saab sellist asja teha. Kui ma tahaksin aga nüüd peegeldada punktist, et ma ei taha mitte sirgest peegeldada, vaid peegeldan punktist, eks ole, et vaatame, mis moodi me siis teeme. No kõigepealt ma võiks jälle siin ruudustikust lahti saada. Nii, saan ruudustikust lahti, saan telgedest lahti ja teen ühe objekti, noh näete, teen ühe suvalise nelinurga siia. Noh, vaevalt me laseme küll õpilast nelinurka nüüd peegeldada, aga kunagi ei tea. Et no vähemalt paperi peale on seda ilmselt suht tüütu teha. Nii, valime värvi ka, võtame siin sinise ja meil on see nelinurk olemas. Peegeldame punkti suhtes, me peame panema siis kuhugi ühe punkti. Paneme selle punkti siia ja teen selle punkti jälle nüüd väga sellise võimsa, et ta ikka mul hakkaks silma. Nii et näete, teen ta siin hästi suure. Ja otsime siit üles tööriista peegelda objekti punktist. Nii, näete. Ja tahan seda objekti peegeldada selle punkti suhtes. Nii, läks jälle mul jooniselt välja. Järelikult ma pean seda graafikavaadet siin niimoodi kohendama. Nii et hiire nuppuga saate kerida niimoodi, et pilt on teil siis hästi nähtav. Ja nüüd, näete, see on originaal ja see on kujutis jälle. Te võite need kõik punktid märkida siia ka ilusasti joonisele. Ma kohe näitan, mis siis juhtub. Et kõigepealt üldine näita tähist ja nüüd loomulikult me peame siis tõstma need punktid kenasti siia paika. Nii et praegu nad on sellised natukene, noh, mitte just kõige paremini siin. Nii et kohendame need punkte, aga neid me saame alati kohendada. Ja te võite ka joonestada abijooned, kui soovite. Või teete need punktid lausa natukene veel suuremaks, nii et siin on võimalik siis suurendada. Noh, teeme 5 punkti peale. Ja loomulikult näete, kui ma nüüd joonestaks abijooned siit, ma teeks siis kas sirged või lõigud. Praegu joonestan lõigud. Näete, läheb läbi punkti E. Läheb läbi punkti E. Näete, kui ma nüüd lähen läbi punkti E ja lähen läbi punkti E, noh, siis ma peaks selle punkti E nüüd jälle natuke ära koristama siit. No, oot, niiviisi. Ja nüüd, kui te hakkate selle punkti E asukohta muutma, näete, siis see kujutis loomulikult vahetab oma asukohta, nii et me saame, näete, sellise peegelduse siia. Peegeldus punktist. Ja kui nüüd, noh, siin ikka räägitakse, et kõik need konstruktsioonid on lastele väga keerulised, et kui neid korralikult näidata, siis tekib lapse lubi ka ja ta võib-olla proovib isegi siis neid järgi teha. Tõstame selle punkti nüüd kujundi sisse. Vaata, mis nüüd juhtub, näete. Kõigepealt, kui ma tõstan külje peale, ühe serva peale, näete. Ja nüüd tõstan sisse. No, nii et nüüd läheb see asi päris siin põnevaks, eks ole, nii et tekib ka siin ühisosa ja noh, siin võib igasugused vägevaid asju teha ja siis võite laste käest ka küsida, et kas siin peegeldamisel saame me siis niimoodi, et ne kaks kujundid kattuksid tervikuna. Noh, ja last nüüd õpilane siis katseta proovib, et üritaks neid kuidagi nagu viia kattuma, aga no, tuleb välja, et vist ikka nagu ei õnnestu. Aga siis võiks küsida, et missugune see nelinurk peaks olema, et selline asi jälle õnnestuks. Nii et siin on meil võimalik teha igasugused vigureid, me võime ju neid tippe, eks ole, praegu need tipud siin meil paigas niimoodi, aga näete, ma võin ju muuta. Ja loomulikult, noh, kui ma võin muuta seda tippu, eks ole, võin siin, näete, seda tippu muuta, et kuidas ühe tippu muutmine mõjutab siis tema kujutist. Nii. Ja loomulikult näete, seda punkti muudan ja kui ma seda punkti D, punkt D on praegu mul tundub paigas, aga kui ma tahaks selle punkti D lahti teha, et vaatan omadused, vaatan üldine ja ta ei ole mul fikseeritud, aga
aga teda on nagu liigutada ka hästi, siis nüüd saab. Nii, et enne ei saanud liigutada, nii et noh, mõnikord sellised naljakad asjad siin geogebras on. Ja te võite ka abiks panna näiteks ruudustiku tagasi, et tahate siin ruudustiku järgi teha, et tekitate näiteks ristküliku. Noh, vaatate, et kui on kujutiseks on ristkülik, nii, või originaaliks näiteks on ristkülik, eks ole, praegu me lihtsalt ei konstrueeri ristkülikut, vaid praegu me paneme siin paika, lihtsalt tuimalt, eks ole, näete. Ja nüüd, kui ma hakkan seda punkti siin liigutama, et vaatame, kas me saame siis kaks kujutist, originaal ja kujutise panna ühtima, vaat nüüd saab küll, eks ole. Nii et nüüd saab, aga enne ei saanud, nii et näete, noh, ja lapsed mõtlevad edasi, et kui saab ristkülikut, ilmselt saab ka midagi veel. Loomulikult üks põnev ülesanne laste jaoks alati on niimoodi, et mõtlevad päris tükk aega, et kuidas ringjoont peegeldada näiteks sirgest või kuidas ringjoont peegeldada punktist. Noh, vaatame ära, hästi kiiresti. Midagi siin keerulist nüüd ei ole. Ruudustik maha, teljestik maha. Paneme punkti. Teeme punkti suuremaks. Paneme siia. No nii. Teeme ühe ringjoone. Võtame ringjoone keskpunkti ja ringjoone punktiga. Võt, teen siuks ringjoone. Teen ta natuke siit. Teen ta jämedamaks, aga värvin ka seest ära. Teen ringi siis ühesõnaga. Värvin ta näiteks roosaks seest, jah. Ja kohe päris korralikult, nii et teen sellise roosa ringi. Ja ma tahan seda roosat ringi nüüd peegeldada mingisuguse sirge suhtes. Panen selle sirge siit täiesti suvaliselt, näete. Ja ütlete õpilasele, et kuulge, et peegeldaga see ringjoon sirgest. No siis võib-olla mõni õpilane ütleb kohe ära, et see ei ole ju keeruline. Et tuleb lihtsalt keskpunkt ära peegeldada ja raadius jätta samaks, nagu on siin saamegi. Aga noh, ja alati nii lihtne see muidugi ei ole, õpilas saaks eriti, et ringjoone peegeldame selle sirge suhtes ja hops, näete, ongi paigas. Ja loomulikult nüüd me võime siis siin teha. Noh, näete, me võime selle värvidega nüüd teist värvi, keegi ei keela meid, värvime ta näiteks roheliseks, näete. Ja nüüd, kui me hakkame siin liigutama seda sirget, noh, näete, siis tuleb niimoodi, üks on teise peal, ja see kujutis tuleb siis originaali peale. Ja kui näiteks te teete Y klõpsu, ma näitan teile ühte asja, omadused. Ja kui te valite siit stiili, valite algebra, näete võrrandit ja lisavõimalused ja panete näiteks kiht 1. Vaat selline asi on võimalik. Et kas see mõjutab meie pilti, kui me seda sirget liigutame? Meile enne tuli see roheline siia selle roosa peale. Nii, tuleb ikka roosa peale. Nii, aga teeme nüüd siia. Paneme sellele nüüd kiht 1. Nii, kiht 1 ja teisele paneme kiht 0 tagasi, nagu tal enne oli. Vaatame, et kas nüüd midagi juhtub. Nii, ja hakkan seda sirget liigutama. Nii, näete, nüüd see roosa jääb peale ja roheline läheb tema alla. Nii, et kui teil on erinevad värvid kujundeid, siis te saate teha niimoodi, et see, millel on siis see kiht number kõrgem, see jääb peale poole. Nii et seda te võite ise katsetada. Noh, võibolla kusagil läheb teil näiteks tarvis. Nüüd selle peegeldamise juures ka ma rohkem siin ei kõnele praegu. Ma arvan, et te saate siin igasugused asju siis ise katsetada, ise proovida. Ja nüüd mõned tööriistad, eks ole, et mida me võiksime siin veel proovida, noh, nendest tuleb ka eraldi tuleb juttu liukurist, eraldi tuleb sellest juttu, kuidas teksti saab kirjutada, eraldi võiks ka näidata, et kuidas saab pilti siia panna.
et selle pildi panemine on lihtsalt, lähete pilt peale ja valite mingisuguse pildi välja ja see pilt tuleb teile siia, siis siia koordinaatteljestikku. Noh, mida te selle pildiga peale hakkate, võib-olla mõnikord tahate leida mingisuguseid geomeetrilisi kujundeid seal pildi pealt, et siis te võite seda proovida. Või teksti kirjutamist. Nüüd tihti peale läheb vaja ikkagi meil sellist mõõtmist, et kui meil on vaja just, meil on mingi kujund, näiteks, et meil on siin koordinaateljestikus mingisugune hulknurk ja noh, näete, on hulknurk. Te olete teinud suvalise hulknurga, siis mida te saate siit alati välja lugeda kohe? See kirjutis Q1 on 88,34, on selle kujundi pindala. Nii, ma panen need tipud ilusasti paika, näete, nüüd läks natuke oot nii. Pindala on 88 pindalaühikut. Tipud on paigas, tipud saate juurde panna. Kui te soovite mõõta, siis te saate mõõta, kuigi need mõõdud on tegelikult ka siin olemas, aga lihtsalt ei tea, et missugune külg kui pikk on. Nii et mõõtmiseks saate kasutada seda kauguse või pikkuse. Näete, nüüd teete klõpsu, teete siin klõpsu, teete klõpsu ja teete klõpsu. Ja tuleb välja, et meil juhuslikult saat tekis nii, et meil on kaks külge ühe pikkused ja ülejäänud kaks külge on ka ühe pikkused. Ehk meil tekis rööpkülik. Aga ütlen ausalt, see tekis täiesti juhuslikult, et ma ei kombineerinud. Ja kui te tahate nüüd midagi siin veel teha, näiteks tahate siit ära kaotada ruudustiku, tahate ära kaotada teljed ja tahate joonestada näiteks sellele rööpkülikule kõrguse, siis ma tuletan teile meelde, et me joonestame läbi selle punkti, selle lõiguga, ristuva sirge kõigepealt, nii et näete, täna me sellega alustasime ja sellega me ka enam vähem lõpetame. Nii et näete, võtan rist sirge läbi selle punkti, näete, selle lõiguga ja näete, siit ta tuleb. Nüüd leian lõike punkti, nii et näete, lõike punkt on siin olemas ja nüüd võiks need punktid teha natukene kõik suuremaks, et mul oleks mugavam siin neid mõõta, seda nurka just kontrollida, kas sinna tekis täis nurk. Ja mõõtmise tööriist näete nurk ja mõõdan ära, näete, mul on täis nurk, täis nurka märk tekis, ma ei ole veel klõpsu teinud ja ei tee ka, või teen, näe küll, tegin. Ja võtan selle, tõstan selle arvu siit teemale, teen ire parema nuppuga klõpsu ja näita tähist võtan ära. Nüüd ma peidan selle sirge ära, mul pole teda enam vaja. Ja nüüd ma joonestan ilusti siia ära kõrguse. Näete, see lõik on selle rööpkiliku kõrgus. Ja kui ma tahan talle siia juurde panna nüüd tähe H, siis ma lähen siia, valin teksti, teen siin ükskõik, kus kohal teen hiirega klõpsu. Vajutan lihtsalt H ja kui ma tahan siin veel natuke nüüd ilu kaldu saada, näete, siis võtan selle laateksi avaldis. Okei, ja tõstan selle H tähe ilusasti siia. Kui ma tahan, et see oleks mul suurem, noh, siis ma võin selle teksti suuremaks ka teha, aga esialgu ma ilmselt ei taha. Ja selle joonisega võite te teha nüüd mida iganes, eks ole, te võite siin nurki mõõta. Noh, kui soovite nurki mõõta, mõõdame ära. Näete, mõõdame ära selle nurga. 111,12 kraadi. Mõõdame ära siis selle nurga siit. Näete. Aga nende nurkade puhul ma ei unusta rääkimas seda, et kui te kaks nurka kokku liidate, siis võib juhtuda, et ei saa täpselt 180 kraadi, sest arvuti ka siin ümardab. Ja nii nagu õpilased kolmnurga sisenurkade mõõtmisel
panevad need mõõtarvud kirja, liidavad kokku ja ei tule 180 kraadi, täpselt tuleb 181 kraadi või 179 kraadi, siis siin võib juhtuda nüüd täpselt sama. Ja kui te nüüd arvutiga näitate seda, siis kindlasti peate õpilastel seletama, et arvuti ka siin ikkagi ümardab, et ei ole nii, et arvuti siin tulemus ei võltsi ja kui ei ole ikka 180 kraadi, eks ole, siis noh, ümarduvad, mõnikord on nii, et pead ümarduvad ühele poole, siis tulebki see ühe kraadine viga seal. Nii et näete, nüüd on teil katsetamiseks siin võimalusi piisavalt palju alates peegeldamisest ja mäletate, kunagi õpetati koolis pööret ja lükket ja homoteetsust, neid asju tänapäeval enam ei räägita, kuna lapse pea kuju ei võimalda seda. Aga noh, on olemas ka neid õpilasi, kelle jaoks loomulikult sellised asjad on põnevad ja neid tulebki siis rääkida ja näidata. Edasi näete, saab siis nurkadega siin manipuleerida, saab kaugusi mõõta. Ellipsit ja hüperpooli me ei vaata, küll aga ringjoone tööriistad. Võite kõik läbi proovida, sektori joonestamine näiteks. Siis hulknurgas ma näitan teile veel ühe asja. Nii, nüüd need ristsirged, paralleelsed, nurgapoolitajad, puutujad, jällegi võimalus katsetamiseks. Lõigud, ette antud pikkusega lõik, seda me siin vaatasime, kiir, murdjoont saate teha vektor. Vektor on väga hea tööriist gümnaasiumi õpetajale. Punkt objektil, noh, siiski punkti saab kinni panna või lahti teha. Lõikamine, seda me näitasime, keskpunkti tööriist. Ja ekstreemumid ja lahendid, teed on juba siin gümnaasiumi õpetaja siis pärusmaa niimoodi, nii et põhikooli õpetajal nagu neid vaja ei ole. Ja viimane asi, mida ma selles õppevideos näitan, on siis, kuidas me saame teha korrapärase hulknurga. Nii et kaotan ära teljed ja noh, nii, lähen siia hulknurga nupu peale ja valin korrapärane hulknurk. Teen kaks klõpsud, panen ühe külje paika. Ja nüüd tipud ja võtan, teen korrapärase kuusnurga. Nii, ja näete, liigutan seda alla poole ja mul on korrapärane kuusnurk täiesti olemas. Võtan siit ruudud maha, punktid võiks teha siis suuremaks natuke näiteks, eks ole. Ja siia võite nüüd joonestada diagonaalid ja näidata selle hulknurka kõiki omadusi. Võib mõõta nurki, võib joonestada siseringjoone, ümberringjoone, et mida iganes. Nii et mõnikord on seda tööriista nagu mugav kasutada, et ei pea hakkama nüüd seda kuusnurka loomulikult siis tahvli, sirkli ja siis malli abil. Aga saab ka loomulikult ainult sirkli abil teha, nii et ei ole ka malli seal vajagi. Aga noh, igal juhul jube tüütu ja ega väga täpselt ikkagi lõpuks ei saa. Nüüd näitan ka, noh, ikka mõnikord õpilased küsivad, et kas saab teisi hulknurki ka teha. No siis loomulikult näitate, kas saab teha 10 nurka või 100 nurka. No teeme 100 nurga. Nii, korrapärane hulknurk. Võtame, teeme 100 nurga. Nii, muidugi võite öelda, et kes saab 100 nurka teha, et siis või nõestamine. Aga noh, see ei ole eriti ilus, jah. Nii, näete. Ja nüüd, kui ma hakkan siin iire nupuga nüüd tagasi kerima, eks ole ühele või teisele poole, nii et ma hakkan vähendama seda joonist. Sest ega õpilased ei saa ju aru, et mis värk on, et see ei nagu paista hulknurga moodi. Näete, siis näitame ära, et näete, need küljed on hulknurga, küljed on kõik siin. Ja saab ju ära näidata väga lihtsa asja õpilastele ära seletada, et kui näete, tippude arv läheb väga suureks, siis korrapärane hulknurk üha enam hakkab sarnanema ringjoonega, nii et kui tippude arv läheneb lõpmatusele ja nüüd mõni tegelane siis küsib, aga õpetajad, kas saab teha 2020 nurka või 2021 nurka? No, siis me lohutame teda ja ütleme, et saab ikka. Aga võtab natuke rohkem aega,
ja jätamegi siis viimaseks pildiks täna meil siin korrapärane 2021 nurk. Ja et teeme, näete, siin paneme külje paika ja vaatame 2021 ja okei. Ja nüüd ma vajutasin OK nuppu. Nüüd läheb veidi aega, näete, arvuti ju arvutab, eks ole, ta arvutab kõik punktid eraldi välja. Nii et me peame siin olema kannatlikud. Et meil võtab see aega, me ei saa isegi praegu, ei saa hetkel minna. Nii, nüüd ma saan, näete, saan vähendada. Nii, saan vähendada ja see võtan muidugi selle ruudustiku ära, sest no näete. Ja nüüd lõpsan siin vähendamise peal. No ikka mul tuleb väga korralikult, üsna korralikult siin vähendada. Nii. Ja vajutan veel korra siis siin vähendamise peale. No ja näete, tulebki selline ringjoone moodi asi. Ja? Nii. Et saime praktiliselt ringjoone kätte. Näete, aga kui me suurendame, siis saame õpilastele öelda, et tegemist on korrapärase 2021 nurgaga. Nii et, head kolleegid, head katsetamist ja selleks korraks.